Баланың болашағына бақыттаудың тетіктері дайын болды. Мемлекет тарапынан бастапқы білім беру капитал ол 200 мың көлемінде айлық есептік көрсеткішке байланысты жыл сайын өзгеріп отырады. 13 жылда 5 жастан асқан балалардың шотында кемі 12 миллион теңге жиналады. Дарынды жастар назарына байқауға қатысып үлгеріңіз. Бір номинацияға 600 мың болып келеді. Шотты қалай қашан ашамыз? Атана нені білу керек? Бұл 1 миллион бола ма, 2 миллион бола ма, жоқ әлде 3 миллион бола ма? Әлеумет дүйсенбі 19:00-де хабар арнасында.